Hoi, un schönes Widersatz zu Timberborn. Ja, mir sin aber mitten in der Dürre noch. Ich hab jetzt einfach mal so e bissel schon vorlaufe lassen und hab mal e bissel geschaut, was haben se jetzt gebaut, was haben se nicht gebaut. Da hab ich, nein, hab ich nicht. Hallo. Was ist verkehrt mit euch? Ernsthaft? Kannst mir nicht verzeihen. Das kannst mir nicht verzeihen, dass ich so blöd war und das nicht gecheckt hab, dass ich das als erstes bauen müsste. So, pausieren wir das. Bam, bam, bam. Ja, und sein Getreide, weil wir keine Energie mehr haben. Und die Energie, was wir haben, das hab ich gar nicht, kann ich mal auszoomen. Hallo? Gespeichert? Haben wir doch vorher erst weiterbaut. Planken. Ja, so semi. Ja, momentan nur Windenergie. Kostet mir immer 330 Ding. Dann müssen wir die Hälfte wahrscheinlich ausschalten, ne? Dann haben wir mindestens. Ich weiß nicht, was wir da brauchen. Was das braucht? Keine Ahnung. Was braucht das Sägewerk? Das Ding, Getreidewerkstatt. 120. Die brauchen 50. Wir haben 342. Ja, das geht sich sogar hin. Mit dem Wind. Und wie man sieht, geht unser Holz langsam aus. Und das hat einen ganz einfachen Grund. Ich hab das jetzt so oft überschwemmt gehabt da hinten, dass man erstens hat's uns bei der letzten Überschwemmung da hinten das Weizenfeld komplett weggeschwemmt. Deswegen sind wir da herunten beim Weizen auch ziemlich weit herunten. Und das hat's mir alles verdorben, weil da das Wasser nirgends ablaufen kann. Deswegen da le Dingens, Ablauf. Kommt da weg, das Zeug. Dann gehen wir. Warum bist du offen? Was ist mit dir los eigentlich? Genau. Deswegen da jetzt auch der Ablauf, dass man sagen kann, so, ah ja, da ist zu viel, da einfach da ablaufen lassen. Ja, da zwar auf Höhe 1, aber wir können dann immer noch auf 0,5 runtergehen oder so. Und dann können wir da easy cheesy das Zeug machen. So, Punkt 2. Wir haben da hinten ja rumgebaut und das braucht halt also übel viel Holz. Das ist ja das Nächste. Dann müssen sie erst den Weg bauen. Aber ist halt auch unter Wasser so, ne? Die kommen da jetzt erst her, die haben da das Zeug her. Oder auch nicht. Klar baut das erst irgendwas anderes. Was darf man da sonst, gell? Was darf man sonst? Hey, warum als erstes das bauen? Ah, hier wieder Scherzkekse, gell? Ah. Auf alle Fälle. Da ist es jetzt so. Prio war eigentlich auf das gewesen, aber okay. Dann nehmen wir mal da die ganzen Spaßsachen da mal pausieren, wenn du jetzt da das nicht checkst, dass das erstmal das baut, so was Wichtiges. Und zwar Häuser. Ja, wir das einmal pausieren. Nehmen wir die ganzen Sachen da mal pausieren. Und dann bauen wir erstmal das, was wirklich wichtig ist. Und zwar diese zwei Plattformen, den ganzen Häuserstrang da. Und wie man sieht, hab ich auch schon ein bisschen Wege gezogen. Einfach nur aus dem Grund, weil ich sehen wollt, wie weit kommen wir, wo kommen wir hin, was können wir da noch machen. Was können wir da vielleicht noch Holzfarm herbauen dort? Weil, actually, ich glaub, müssen wir sowieso die Holzfarm nochmal extra einen Distrikt machen, dass die dort wieder was anderes machen. Heißt, dass die Holzverarbeitung vielleicht machen. Das einzige Problem, was ich momentan hab, dass die Leute anscheinend zu blöd haben, dass die einfach mehr Zeug da hinliefern. Ich weiß nicht ganz, warum. Also ganz egal, was du jetzt einstellst oder so, es funktioniert nicht wirklich, dass man sagt so, ah ja, die liefern da jetzt 15.000 Holz hin oder so. Wenn ich jetzt 1000 einstelle, dann werden sie trotzdem 1000 nicht hinliefern. Das verstehe ich noch nicht so ganz. Also immer noch nicht, weil es einfach immer noch ein bisschen weird ist. Haut jetzt endlich, jawohl. So mag ich das. So mag ich das. Gut. Beide instant fertig, schau dir das an. Gut, dann können wir uns jetzt auch wieder auf die wichtigen Sachen konzentrieren, und zwar auf den Häuserbau da hinten. Gut. Da is jetzt die Frage, wie macht man jetzt das? Man kann ja prinzipiell sagen, man macht da so Räder hin. Dass man sagt, man macht da Wasserräder hin, die wo dann da durchlaufen, dass die weiter oben und das weiter unten is. Und dann müssen wir aber da einen kompletten Weg, blablabla, bauen. Is halt auch wieder doof, ne? Muss man halt ehrlich sagen. Is halt auch wieder doof. Wie man sieht, hab ich das Wasser momentan abgeschalten, dass wir ein bissel länger Wasser da stehen haben, weil wir nicht allzu viel herumgespeichert haben. Also es ist schon da relativ okay da, aber es ist halt immer noch nicht perfekt so. Das ist einfach noch voll, okay. Okay. So, für Getriebe, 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 Getriebe. Haben wir da jetzt inzwischen das Zeug gebaut? Nö, haben wir nicht. Wir haben immer nur Getriebe fehlen. Gut, dann Stufe 3, ballern und durchwetzen. Was ist eigentlich mit dem Tempel da? Ah, der Tempel macht da so krass. Ah. Der ballert da so hinterher. Was bringt der Tempel eigentlich? Das hab ich mich schon mal gefragt. Tempel bringt 1,5 plus. Oha. Das Problem ist, dass wir 400 Biber haben. Was? Wir haben 400 Biber inzwischen. Da kommst du ja gar nicht mehr drum rum, dass du sagst, man macht Brot oder so. Weil du einfach viel mehr rauskriegst aus dem Grundprodukt. Ist ja klar, dass das nicht so funktioniert. Gut, nasses Fell ist was, das kann man eventuell hinkriegen. Lagerfeuer und Dachterrasse ist halt immer noch so ein Problem. Ich glaub, dass ich da einfach viel mehr schauen muss, wie viel haben in dem Ding drin, wie viel brauchen wir da, was brauchen wir da, bla bla bla. Und dann brauchst du halt auch viel mehr Freizeit, so, dass du sagst, jo, kennst du 10 Stunden Freizeit machen und ballert euch da Blaze und das, gebt euch das. Bücher hätte ich immer noch gern. Ich frag mich, ob die dann effizienter arbeiten auch nochmal. Wenn du sagst, jo, einer von denen, wer hat jetzt 20 HP, also 20 Wohlbefinden, keine Ahnung, was da plus 20 Prozent heißt. Okay, keine Ahnung. Auf alle Fälle 5 Prozent Bewegungsgeschwindigkeit. Ah, die leben dann länger. Ah. Jetzt. Und die arbeiten auch 20 Prozent, wenn die 10 haben. Ja, kann man einer, wo 13 hat oder so. Da einer so richtig viel. Oh, da einer so richtig viel. Das ist die Frage, ne? Kann ich mir das nicht da umschauen? Da schau her. 14. 20. Wie zum Henker hat der 20? Ah, der hat keine Arbeit. Deswegen. 60 Prozent Arbeitsgeschwindigkeit. Ja, moin. Bei 20. Was hat denn der bitte alles? Nasses Fell, Schutz, Schlaf, Durst, bla. Karotten, Sonnenblumen, Grünkartoffeln, Brote. Lagerfeuer, Dachterrasse, Freibad, Schrein und Tempel bringt plus 5. Ah ja, Jesus, Maria und Josef. Das ist ja crazy. Also, desto besser du das im Griff hast, desto besser. Alter. Das ist ja abartiger. Das ist ja Troll schon fast. Und wenn du sagst, wir haben 155 Arbeitslose in alle Bezirke. In dem einen haben wir einfach ein 14er Laden, im anderen haben wir ein 10er. Da hinten haben wir auch ein 10er. Das geht sogar noch. Man sieht ja mal relativ wenig Power da. Triebe, da braucht ma einige Triebe da oben, ne? War irgendwie was. Brauchst schon eins jetzt mal. Eins. Ja, du brauchst eigentlich bloß für die Dinger, ne? Die da, oder? Ah, und die brauchen, ah, okay. Deswegen brauchen wir so lang für die Leitung. Aber da können wir jetzt, da haben wir die ganze Ding, die können wir jetzt bauen alle. Bam, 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 bam. Gut. Die anderen sind eh noch nicht fertig, also ist wurscht. So, den können wir jetzt endlich mal pausieren da erstmal. Also da haben wir fünf Dinge. Heißt, dann müsst ma da auf alle Fälle eh noch ein Lager einbauen. Dann müsst ma da noch ein Lager einbauen. Dass ma das da besser hinkriegen. Wir haben jetzt wieder 1700 gekriegt dafür, ne? Das ist mir schon krass. Das hat auf einmal anscheinend ganz schön angezogen mit den Kartoffeln. Aber Kartoffeln haben wir halt fast keine mehr. Das finde ich schon ein bisschen weird so dann auf einmal. Wieso haben wir auf einmal so wenig Kartoffeln und so? Kartoffeln, Karotten, wie schaut's mit Karotten eigentlich aus? 190. Aha. Das ist natürlich auch ein bisschen weird. Ja gut. Gibt schlimmere Sachen. Wir müssen jetzt schauen, dass das nimmer überflutet wird so. Ich hätte ja mal gern, dass die da ein bisschen mehr wegen deren, aber hey. Ja, mal eine Reihe mehr machen. Genau. Dann können die da einmal ein bisschen werken. Da können wir halt so, Wiki. So, Wiki da. So, so. So, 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 so. So, genau. Ah, genau, da hinten können wir auch weg da. Ja, da können wir nicht hin. Gut, dann lassen wir die mal wieder ein bisschen werken da. Jetzt, wo wir da eigentlich 4000 Holz lagern können und bloß noch 600 haben. So, da war was. Der Weg. Der müsste auch da unten reingehen. Ne? Ja. So, jetzt können die schön in ein Häusl da rein. Können die endlich mal schlafen. Und dann da natürlich gern das aquatische Bauernhaus jetzt endlich mal bauen. So, weil ich ein bisschen gebildet hab. Wie weit geht das? Mindestens bis da oben, okay. So, dann können wir da nämlich sagen, ah ja, ich weiß, da bauen wir Rohrkolben an. Ah, warte mal. Das tät ich fast so machen. Dann können wir nämlich da noch Häuser, so Ding bauen, wenn's war. Und dann werden wir da mal noch Teichrosen anbauen. Frage ist halt immer, wie weit brauchen wir's? Wenn man sagt so, ah ja, da brauchen wir, da brauchen wir. Da können wir schon mal sagen, das da können wir nicht bewirtschaften. Brauchen wir nichts anbauen. Genau. So. Und dann wird das erstmal gebaut, oder ich sagen. Dann können wir sagen, wenn die Dürre vorbei ist, dann brauchen wir da wieder Leute, da wieder Leute. Dann müssen wir sagen, bam, alles wieder anschalten, was so zum Anschalten ist. Dass die Leute nicht vergessen haben, wo die hingehören. Weil am Schluss haben wir dann auf einmal keine Leute mehr da, weil wir so viel um da haben zum Arbeiten oder so. So. Bam, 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 bam. Da haben wir nichts pausiert, genau. Da haben wir nichts pausiert. Dann dad ich mal sagen, mir gehn ma da uff 1,5 robber, weil das. Gehn ma da mal uff 1 robber. Da halt die her. Genau. Da umme, da vire. Un dann geht's aa widder runter. Ich weiß nämlich noch net, wie hoch misst ma denn sei für das aquatische Bauernhaus. Derf ma da bloß so hoch sei? Misst ma da so hoch sei? Misst ma das eventuell in einem einser hohen Ding bauen? Oder anbauen halt? Aber wie ma gesehen haben, mir kemmen's da her, mir wissen bloß noch net, wie viel un was. Ich weiß zwar net, warum mir 130 Arbeitslose haben, das find ich so crazy einfach. Jetzt haben mir 130 Arbeitslose. Das kann doch gar net sei, dass mir so viel Arbeitslose haben. Wann machen denn die das bitte? Das haben wir allweil noch net, gell? Nee. Da fehlt noch allweil das Ding da. Oh, noch sechs Getriebe im Distrikt. Interessant. Das schaut immer noch witzig aus, mitten im See einfach das Ding da steht. Aber du merkst, wie lang das Wasser da halt, wenn wir ehrlich sind. Das ist krass. Das Wasser ist immer noch da, obwohl man mir da die ganze Zeit irgendwie rumchillen und das da versickern kann eigentlich. Das ist schon crazy. Ja, en Heiler müsste ma jetzt eigentlich aa mal bauen. Mir müssten mal en Löwenzahn heini machen. Ich weiß bloß net, wo ist denn das überhaupt? Ah, da ist das. Da können wir Blaubeeren und Löwenzahn nämlich aa anbauen. Aber Blaubeeren brauchen wir, glaub ich, gar net für irgendwas. Soweit ich das richtig gesehen hab. Zum Beispiel aus Kastanien kann man noch Kastanien-Ding rauskriegen. Ich weiß bloß grad, ich glaub, dass man da irgendwie gegrillte Kastanien kann man, glaub ich, noch machen. Oder? Ja, genau, gegrillte Kastanien kann man noch machen. Jetzt weiß ich net, ob ich da Nubia bauen wollt. Wegen Essen und so. Aber ganz ehrlich, da haben wir Kiefernharz und Ahornsirup. Und das bauen wir halt dann einfach nur mal in einem extra Ding, dass man sagt, so, ah ja, da ist das. So, jetzt haben wir soweit. Dürre ist vorbei. Dann gehen wir wieder auf die 1,5 runter. Und dann schauen wir uns das mal da an, wie's läuft. Machen wir eh schon auf, halt. Machen wir eh uns nieder. Dann gehen wir auf 0,5, aber. Oh, da ist der ganze Ding leer. Krass. Krass, krass, krass. Hätt ich jetzt net gedacht, dass das jetzt auf einmal so krass anzieht. Aber gut. Also, Leidels. Die Frage ist immer nur, wie macht man das da? Ich find's ja ganz praktisch, weil prinzipiell können wir das da ins Wasser setzen. Ich hätt schon eine Idee, wie man's da machen kann. Fällt mir grad auf. Jetzt hätt ich eine Idee, wie man's da machen kann. Wenn wir sagen, wir bauen mal da einen Weg um. Vielleicht bauen wir da direkt so einen Weg um. Wir bauen mal's net bei uns herum, das Ding, sondern wir bauen mal einfach da herum nur Teich her. Bäm, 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 bäm. Und wir machen mal dann einfach da so ein bissel, den macht man zu zum Beispiel, den macht man zu, den macht man zu. Dann müsst ihr da den Weg laufen und dann können wir da nämlich auch noch sagen, ah ja, wart mal, hier möchten wir doch natürlich auch noch Wasserradl her haben. Ja? Uns da net, da mal den, halt das. Ah, da braucht man zwei dafür. Ah, gut, dass ich geschaut hab. Gut, dass ich geschaut hab. Dann bauen wir da nämlich erstmal die Wasserradl her. Und dann so, du, wir machen dafür noch, gell? Genau. Genau, genau, genau. Und dann machen wir einfach einen auf Giuseppe Hintertupfing. Dann lassen wir uns einfach das Wasser da von Ding da und dem wir's einfach dann von da einer laufen lassen. Weil wir haben einfach gar net Dumme. Mir machen mer's uns einfach leicht jetzt halt. Mir kennen nämlich das Ganze da einfach da mal laufen lassen. Und dann sagen wir einfach so, hey, es passt schon, gell? So, dann nehmen wir jetzt aber den Weg. Und dann bauen wir da einen Weg um, der wo das Ganze da supportet. Und dann sagen wir da so, hey, Zeppin, des da bauen. Des da bauen, des da bauen, bam, bam, bam. Und so schnell kennst es gar net schauen. Dann müsst mer halt dann bloß schauen, dass mer das da alles ja so hiekriegen. Dass mer sagt so, hey, mir müssen e bissel aufschauen, dass mer das da herkriegen. Und dann bauen mer nämlich da vorn, bauen mer e Schleusen rein. Genau, weil die doch, eigentlich können mer die ja sogar wegbauen. Dann können mer da Schleusen reinballern. Beziehungsweise, da ich vielleicht sogar sagen, wart mal schnell. Da ich vielleicht mal sagen, wenn mer die Schleusen da schon herbauen, dann da nur noch aufmachen müssen. Dann dän mer da, was bringt das Wasserradlstrom? So roundabout 90 is eigentlich angegeben, bringt aber auch 300, wenn's sein muss. So. Ja, genau, können mer vier hersetzen. Vier müssen net langen. Wenn mer da bloß zwei und die ballern schon das ganze Ding zu. Also, ihr merkt es, es is e bissel over. Es is e bissel over the top hier. Aber es fangt da gleich wieder an, gut zu werden da. Ja, heit mal keine Überspringphase. Ich möcht halt mal einfach e bissel so bauphasig, mehr oder weniger. Mal so e bissel sagen, so, jo, machen mer einfach mal da. Schauen mer einfach mal, dass das da gebaut wird. Ich tät's halt cool finden, wenn mer sagen tät so, jo, sie können über die Schleusen da einfach so drüber gehen. Weil actually tät das sogar gehen. Tät ich jetzt mal sagen, weil über die normalen Dämme können sie auch drüber. Heißt, versteh ich net so ganz. Is so e bissel, weiß net. Da is nix Besonderes, gell? Nee. Ah, da is Wasser, okay. Da müsst halt fast Wasser bleiben. Glaub ich. Jetzt Wasser. Na, müssen net unbedingt. Müssen net unbedingt. Die Wasserradl dän mer natürlich mal pausieren. Mir dän mer uns mal da mit der Energie beschäftigen. Überleg grad. Jetzt fast in der Mitte, wenn dann mal. Wenn man dann so sagt, so, hey, also mehr oder weniger in der Mitte. Ah, brauch ja Vierer, wenn dann. Ich bin so dödel, ey. Ja, dann brauch ich ja Vierer da. Das Praktische halt bei Wasserrad, solang du Wasserfluss hast, funktioniert das. In dem Moment, wo du das nimmer hast, wird's schwierig. Deswegen tät ich ja eigentlich gern Wasser speichern in dem Ganzen. Aber mei, was möchtest machen? So, während die das da bauen, also aquatischen und bla und Kick und Gock, das dauert jetzt eh e bissel. Sieh denn, is jetzt Wasser aus oder was? Na, jetzt kommt's wieder. Genau, jetzt kommt's wieder. Jetzt is grad runnergegangen und jetzt kommt's wieder. Genau. Wenn man zeigt, actually, jetzt sind wir schon ziemlich niedrig vom Wasser da. Willst mich do verarschen? Überflutet? Hä? Ich muss euch doch im fucking Wasser bauen. Hä? Sind die doof? Nahrung. Hey, muss ich das jetzt net im Wasser bauen? Muss ich das jetzt? Mein Gott, oder? Das müssen wir jetzt ausprobieren. Müssen wir diese Dinger nicht im Wasser bauen? Jetzt hab ich mir da extra so Mühe gegeben, dass das da schön im Wasser steht. Ah, hey, Menschenskinder. Menschenskinder, ey. Die können doch da net runner, wenn. Lass mal nochmal da. Des muss ma net versteh. Stellts halt einfach mal des so, schreibts halt einfach, dass ma's entweder im Wasser bauen muss oder net, hey. Was is do so schwierig dra? Ich versteh's einfach net. Na, halt des. Lass mal den Weg do. Klar, ich wollt des unbedingt abreißen, Spiel. Richtig. Nemme ma des mal schnell. Obwohl, na. Baut's einfach un mir schauen mal einfach mal weiter. Haben mir do Leit? Natürlich haben mir do Leit. Migrieren zu 4. Eins, zwei. Perfekt. Sollt ma do eigentlich Leit haben, die wo do arbeiten. Aber mir haben do koi, weil die noch gar net arbeiten kennen, weil des do natürlich überflutet is un dann arbeiten die do net. Is natürlich blöd. Okay. Während die do jetzt halt bauen un die Plattform bauen, schauen mir mal kurz do um. Also. Mir haben jetzt do die Hansi Hinterseer. Do deren jetzt halt Leit schon werken, gell? Genau. Do draht sich alles, do draht sich alles. Dann setzen ma uns die drei do aa noch auf die Agenda. Anders lauft des nämlich net. Die dun ma mal anschalten. Biba blub. Biba Botzmann. So. Wie schaut's jetzt mit Weizen aus? Weizen. Okay. Un dann würd ich sagen, machen ma do den, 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 den. Un machen ma dann einfach so. Vier Seppin, vier Dinger. Soll halt normal langen von der Energie her. Sofern die alle arbeiten. Un dann jetzt mal den machen. Mir verlieren ma leider dadurch des, was do drin is. Aber was möchtest du machen? Des heißt aber aa, mir kennen do des weg do. Unser komisch Gebilde oder was immer des sei soll. Okay. So. Wege entfernen. Gebäude löschen. Perfekt. So. Weg damit. Jetzt müssen ma schauen, do glaub ich Brote. Genau, do haben Brote un Weizenmehl gelagert. Genau. Was, wenn ich jetzt, is jetzt so ernsthaft schon wieder Überflutung do? Was is denn los do? Wieso is des überhaupt so weit unten? Eigentlich sollt des do ja abriegeln dann. Dass des do net so is. Des is ultra scheiße. Wenn des do wieder is, so wie jetzt, des is a halber Tag un dann is des hie. Un dann is die ganze Ernte jetzt, was ich jetzt grad gehabt hab, komplett für den Arsch. Ja, super. Is komplett für den Arsch. Oder? Oder fließt's ab? Geht's weg oder geht's net weg? Ich glaub net. Ich glaub, die is wieder am Arsch. Ja, die is am Arsch. Is am Arsch. Is am Arsch. Is verdorben. Die war zu lange überflutet. Verdammte Kacke. Müssen mer jetzt dann wieder alles nei anpflanzen da hinten. Weil da lauft's ja aa über. Mir müssen unbedingt da jetzt den Ding rüberbauen. Es is so nervig einfach. Dieser Überlaufschutz muss unbedingt sein, dass es einfach Dauerflow hat da. Genau wie da eigentlich aa. Da braucht ma unbedingt Golems und das. Ich möcht doch einfach nur was zum Bauen, ja, Mann, ey. Ich mag doch gar net so einen Stress haben. Mann. Oh Mann, ey. Bin grad so dazu verführt, dass ich das an Zukunftsstefan überlass. Also Zukunftsbur, Zukunftsborscher. Zukunftsstefan, wenn du das siehst, es tut mir leid, aber ich lass dir das jetzt für übermorgen oder so. Du musst Golems bauen, dass du das weißt. Golems wollst bauen. In dem Sinne, hau die Erde und schön, dass du da warst. Hau die Erde und schön, dass du da warst. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Hau die Erde.